كرامة في الدين والدنيا والآخرة. على هذه النية وعلى كل ما نوى بسر إلى حضرة النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. لكل حرف كتب يكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. وقال رضي الله عنه، وبعد، kemudian daripada itu, maka adalah nikmat Allah Ta'ala yang amat besar kepada hambanya, yaitulah nikmat Islam dan nikmat iman. Ini supaya kita yakin bahwasanya nikmat Allah Ta'ala itu banyak, tatapi yang paling besar daripada yang banyak itu dua. Pertama, Islam, kedua, iman. Jadi apabila sudah diberi anugerah oleh Allah Ta'ala kita ini beragama Islam dan kita beriman, maka di sana tidak ada lagi kesusahan hati dan kesulitan berpikir, atau dengan istilah bahasa Banjar, kadada lagi pusang. Dari karana nang paling ganal, nang paling besar sudah diserahkan Tuhan kepada kita. Semata-mata adalah anugerahnya jua. Kita kada pernah meminta lawan Tuhan, jadiakan ulun urang Islam, jadiakan ulun urang baiman, kada pernah. Itu semata-mata hidayah dan taufik dari Allah. Yang memberi taufik hidayah ini urangnya bukan sembarangan. Urang nang maha kaya, maha pamurah, maha besar, maha kuasa, maha alim, maha gagah sagala-galanya. Jadi malihat nikmatnya ini besar, sudah gembira hati. Malihat nang mambari ini maha besar, tambah lagi hati itu gembiranya. Paham kah? Yang kita khawatir atas diri kita dan saudara-saudara kita yang sudah Islam dan beriman, lupa keadaan yang demikian, lalu maanggap ada nikmat yang lebih besar dari iman dan Islam, sehingga dia mati-matian menuntut nikmat nang dianggapnya besar, padahal itu adalah kecil. Bahkan kadang-kadang yang dianggapnya nikmat itu adalah bala. Allah berfirman, "إنما أموالكم وأولادكم فتنة." Hanya saja harta-harta kamu, anak-anak kamu, semua itu adalah fitnah. Kalau urang iman dibari, Islam dibari, nikmat. Dibari anak, dibari harta, fitnah. Tapi manusia nang kada bailmu atau lupa dan kada ingat, anak itu nikmat, harta pun nikmat. Jadi biar agama dijual, biar iman dijual untuk mencapai anak dan mencapai harta. Contoh, orang mencapai harta dengan melewat pangkat kedudukan. Untuk mencapai pangkat kedudukan, dia pakai tapal, sogok dan suap. Berarti dia sudah mengambil yang kecil dengan jalan yang haram. Mehurupkan agama, mehurupakan Islam dan iman dengan keduniaan. Karena orangnya memang lupa atau orangnya memang kada balajar bahwa nang paling ganal Islam dan iman. Kalau orang tetap yakin bahwa iman Islam nikmat nang paling ganal daripada Tuhan nang Maha Besar, walaupun kada bapangkat, walau kada baharta, walau kada bisi anak, kada bisi bini, kada bisi kulawarga, walau kada bisi kasehatan, garing terus-terusan, walau dihinaakan urang, kada ada sama sekali nang menghormat, binatang kada menghormat, manusia kada menghormat, tapi inya tetap hatinya gembira kepada Allah karena inya dibari nang paling ganal, Islam dan iman, datang dari nang Maha Besar. Itu bedanya. Jadi apabila orang masih ada pusang, sakit hati, stres, ungut-ungut, manangis, manggaung, marangut, ingat tak bahwa sorang sudah dibari nang paling ganal, nang mambari nang Maha Besar. Coba lihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, riwayat nang ringkas saja, batis beliau bengkak dua-duanya. Tapi beliau malam bangun salatul lail, ditagur oleh bini sidin karena batakun, "Pian ini dijadikan Allah kada berdosa lalu-lalu. Apa hikmatnya jadi sampai pian batis bangkak tetap aja sumbahyang malam?" Jaka bahasa kampung ta, mun sudah garing kaya ini batis bangkak. Kalau dokter wahini kira-kira apabila batis bangkak tu ginjal ta lah. Ginjal tu ada napa kada normal, lalu banyu kada turun naik, inya tatahan di batis. Kaya apa nih? Apabila lawas badiri, bangkak batis. Lawas baduduk, parut gonol. Memang ginjal sudah dinyatakan gagal total atau dinyatakan ginjalku ini adalah gagal terminal. Bangkak batis Nabi. Sumbahyang aja malam sidin. Maka dosa sudah kadada lagi. Sumbahyang malam sunat aja. Situasinya garing. Ya kapang istirahat aja. Ini maras kasihan daripada bini sidin Siti Aisyah lawan laki. Aku babinian nang wayahini lah, laki misalnya gagal ginjal, paru-paru, jantung, darah tinggi, asam urat tinggi, kalsium tinggi, kalium tinggi, bunyi yum-yum napa-napakah bahasa urang kafir tuh. Mbah itu pulang, anu, kreatinin tinggi, bun tinggi, macam-macam napa. Jantung bangkak, macam-macam. Kada bulih lagi memakan ati, kada bulih, kambing kada bulih, daging kada bulih, tulang aja. Buah barataan kada bulih, haram. Haram makan buah. Mapa? Nang lamak-lamak kada bulih, santan kada bulih lalu. Harat pada Allah Ta'ala. Allah Ta'ala menyuruh makan, minum, tapi jangan banyak, itu Tuhan kan. Kalau dokter-dokter nang gurunya urang kafir tu kada boleh sama sekali. Itu bedanya antara urang kafir dengan Allah Ta'ala. Jadi kita sudah tahu ini urang kafir, ini Allah Ta'ala, tahu sudah kita. Nah. Kita ni begaul-gaul di rumah sakit, di kampung, di rumah, di padang, itu sambil mengaji. Aku bekawal dokter, napa hasilnya? Aku di rumah sakit, napa hasilnya? Apa faedahnya? Jadi banyak dapat macam-macam. Di antaranya, kada boleh barataan. Banyu nginum tiga tiguk aja. Tiga tiguk. Jadi jar ulun dokter, bainum ai kita. Nyawa tiga tiguk, unda tiga tiguk jua, rasakan. Mun unda tiga tiguk, nyawa tiga cangkir. Ngarannya nyawa nitu munafik. Manyuruh urang, saurang kada mamakai jua. Enak aja urang ditangati sorang bebas. Nang ditangati nini urangnya alim, wali Allah Ta'ala. Nang manangati nini urangnya wala. Sumbahyang kada apa kada, kada tahu diri. Urang kalu bisi pasien itu disayangi, pasien tu disayangi, inya babayar. Inya disuruh maambil obat hakon, manabus, sorong dapat duit. Apalagi pasiennya tuan guru, guru gin baobat lawan inya, nang lain banyak pulang baobat lawan inya. Payu, jangan ditakut-takuti. Bah, pian ini setahun aja lagi kan mati. Misalnya aja tah, kada kaitu pang kasarnya. Jadilah dokter nang beriman dan Islam. Janganlah jadi dokter nang asal baiman Islam manjadi kafir. Aku mendangar pulang habar bunyi gaur banar jar. Gara-gara Indosat dijual. Napa urang Indosat tu napa urang? Aku nang biasa sot, dot, mendangar. To, do, ain, ghain. Ini ada pulang Endosot, napa garang? Endosot, sot, napa garang? Hah? Endosat, nah, Endosat. Napa? Napa garang Endosat tu napa garang? Pasan napa garangnya? Nang ampun Endosat tu siapa, Bupati? Pon? Ada pemerintah, ada. Lamun swasta nang ampunnya, inya handak menjual gin inya jua, siapa nyalahakan? Kada ada nyalahakan. Lamun pemerintah menjual gin rakyat, di mana bujurnya? Manjualakan ampun urang kada saijin nang ampun barang, hukumnya kada sah jual belinya. Bujur kah? Hah? Napa ngarannya? Guru Usup nih duduk di warung Guru Masdar. Urang nang nukar dijualinya kada saijin Guru Masdar, napa hukumnya? Sah lah jual belinya. Napa ngaran itu? Hah? Ada ngarannya di fikih kita? Hah? Bai'ul napa? Bai'ul fuduli. Sorong duduk nungguyakan haja. Kada ampun barang, menjual. Amun mintu pang, ada utas. Intan kah barang aja, barlian kah sama aja. Aku ampunnya. Dar, jar lawan Guru Masdar, jualakan utas ini nah. Inggih, jar Guru Masdar. Kanapa Masdar ini pulang maunjuk lawan Asnan? Nan, jualakan ampun guru. Si Masdar ni kada baizin lawan ulun. Bolehlah Masdar ka situ mewakilakan tanpa izin ulun? Kada boleh. Maka nang terjadi kaya ini, banyak urang-urang nang kempet, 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 kempet. Nah, secara ringkas penderku hari ini, setiap sesuatu nang melanggar hukum Allah, itulah penyebab akan segala bala musibah nang baruntun. Oleh sebab itu, kita wajib tahu nangapa nang dimurka Allah untuk kita jauhi bersama-sama. Kada kawa sarongonan menjauhi, bedua, kada kawa bedua, betiga, bakarubut. Istilah api kada kawa mamajahi sarongonan 10, kada kawa 10, 20. Oleh sebab itu, nahi mungkar basama-sama. Bukan nahi mungkar tu tuan guru aja, kada. Bukan nahi mungkar itu pamarintah aja, kada. Bukan nahi mungkar itu rakyat aja, kada. Karjasama kita membasmi api kemungkaran yang bakal menyebabakan kita di dunia sangsara alias, napa jar urang ini? Karitis kah? Hah? Ah, karitis tu anu lah, anak mati banar sudah tu. Karisis. Nah, ayu ja ikam lamunnya masih banyak aja lagi nang, apa ngarannya, tempat hiburan banyak. Ya kah, bini-bini pelacur dikirim ke Malaysia dan ke mana-mana. Bukan pelacur ngarannya, TKW atau TKI. Lamun dipadahkan pelacur, supan. TKI ngarannya. Padahal inya bajual burit di mana-mana. Tempat-tempat hiburan, tempat judi, kupu-kupu malam. Bini-bini nang bah pukul 11 taturunan di kartak. Bah ada motor, sepeda motor, kawainya berapa? 50 rupiah. 50 rupiah itu seberapa? Berapa? 50 rupiah itu berapa? Secus. Sekali cus. Kalau ada janji kita lawan masyarakat, tanah nyawa unda tukari, unda bayari kena bulan Februari, jangan sampai wahini kada bayar aja. Itu ngarannya andut. Andut itu pakaian oleh dusta. Tuha banar umurnya. Kai. Urang nang manyalahi janji, napa hukumnya? Munafik. Kada Islam, kada baiman lagi. Lalu urang kampung nang bungul ini, nang kada tahu di pangatahuan napa-napa, handak dibawa ka mahkamah pangadilan, bapander ja kada bisa inya. Saya jangan dibawa ka sana, Pak, jarnya. Sayanya bujur aja bahasa Indonesia. Jangan dibawa ka sana saya, kasian aja urang kampung kada tahu kisah. Melihat polisi ja takamih. Pintar kada bisa inya, kanapa jadi handak dikatangahakan? Nang penting urang kampung ini hajatnya kita pikirakan, mun ada duit bayari, mun kada ada duit seadanya. Itu aja, jangan ditakut-takuti rakyat. Kalu rakyat nang ditakuti ini, inya marasa sakit hati, tengah malam bangun, "Ya Allah, matiakan su anu itu." Kajungam. Ini senjata urang Islam ini doa. Inya kada mau malawan lawan tangan, kada mau malawan lawan muntung, kada. Inya doa aja inya. Sembayang hajat, baca Yasin inya, suratan kamilah. Coba aja kena. Coba aja. Tang ada gada bauan aja kena. Matinya jarku kita bisi Tuhan. Sesuatu nang terjadi dari Tuhan. Nang mahilangakannya Tuhan jua, nang marubah Tuhan jua. Jadi bukah lawan Tuhan aja. Sudah aku sampaiakan, jangan ada di Kalimantan Selatan sini demo-demoan. Kita lapor lawan Tuhan aja tangah malam, mun rasa kita dikalahakan urang, minta menangakan lawan Tuhan. Jangan memakai manusia dan macam-macam akal sebagainya, jangan. Ada aja bisi Allah Ta'ala. Sudah belajar aja qiyamu binafsih. Allah Ta'ala kada bahajat, amalannya, pakaiannya, malapurakan semunyaan apa hajat kepada Allah. Itu amalan qiyamu binafsih. Dipakai pakaian tu. Babini kah misalnya, lawan sorong kita kada maharagu, kita nih garing, kada diharagunya lagi bini. Satumat duduk bejauh, Mana si anu tadi? Ada di kamar jar. Sakali dilihati guring. Nang sikungnya pulang jumput ai tungkat ka situ pulang. Mana si anu? Kadap lampu, sakalinya guring pulang. Nang sikungnya pang pulang, lihati pulang, kisah tiga bisi bini nih. Sakalinya datang sikungnya pulang, arba jar. Harat lagi karuhnya, sorong nih garing. Handak bakiau nang LP Sukasih misalnya, daur nang batiga ni daur. Macam apa lamun nang batiga kada maharagu, baik LP nang disuruh. Ranai. Ujar LP nang lah, ada urang inya, nang laki cantik bupati ai, nang bini cantik, bakakasihan kawin. Tapi urang tuha kada senang, kada senang. Nang uma bapa nang laki kada katuju, uma bapa nang bini kada katuju. Cuma kahandakan kawin, lalu maninggalakan rumah badadua. Tajun. Bah tajun kawin ai inya, nang kaya mapa kakawinnya kada tahu. Manyewa rumah. Nang ngaran rumah di luar nageri tu kada kawa sabuahan nyewa, sabuah kamar ja. Sabuah kamar badua. Lawas ai. Batatapas bini. Ya kah? Nah, itu maharagu laki bini, bamasak bini, ujar bini kauyuhan aku. Kauyuhan banar aku, segala-galanya aku kauyuhan. Jaka kita mancari pambantu pang. Ini nang bakisah LP kada aku. Ujar nang laki, ujar nang bini, ujar nang laki, ayu ja cari pambantu. Cuma guringnya di mana? Si pambantu lah diguringnya di mana? Amun nang kamar sabuahan inya di mana pambantu guring? Ya. Ujar nang laki, pulang lah. Ada akal. Aku ada bisi ide. Ide itu nah orang ide. Ide itu nah orang pendapat lah. Ai pendapat. Iya kah. Aku ni selalu banyak bisi kawal jin, bisa jua bahasa-bahasa nitu. Jin nang dikawal. Gampang jar nang laki. Kita guring di atas ranjang badua. Pambantu di bawah. Bah, jar nang laki, kada kawa cus-cusan kita. Ada urang di bawah. Ai, inya manusia bisa guring jua. Guringakan dulu, hanyar cus. Akur ai, si pambantu pura-pura guring. Nah, ngalih banar pura-pura nih. Ya kah Guru Muin ni lah wali Allah Ta'ala, pura-pura kada, ngalih banar ikam. Nang urang bapura-pura ni ngalih banar, urangnya wali, tapi nang kakaya palawak. Balucu-lucu aja, padahal wali, ngalih banar ditangguh. Harayan lamunnya bajanggut panjang, basengot panjang, tasbih ganal, ya kalu lah, magulang, baitu pulang nah, awaknya dingin kaya gadang, batunduk aja mintu nah, ya kalu nah, dan duduknya di padang. Itu rasa nyaman aja ditangguh wali, mun nang locol macam apa manangguh? Heeh. Urangnya bisa mambagung. Bagung tu kawalnya semar, artinya manyamar. Ayu ai, pura-pura guring si pambantu, mangaruh, digaritiki kada tatahu, dibatis, diparut, dikatiak. Itu talinganya pulang dikibit-kibit, dasar kada bagarak lagi, guring banar. Cus ai. Subuh ari bupati ai. Basubuh ari. Mandi ai kalo. Nang bini sambil mangaringi rambut. Malam tadi enak, sangat enak sekali. Badangdut. Ujar lelaki, nanti malam kita ulang kembali. LP, nak datang pulang kemari nyanyi. Ayu ja, bubuhan dangdut datangan kamari. Tamu nyawa Ratu Dangdut unda Raja Jin. Tatumbuk. Asal kita aja jangan mangasihi urang. Lamun urang kasih lawan kita, terserah. Kalau kita mangasihi urang, musia urang tu kada bagus, rugi kita. Mun urang mangasihi kita, kada ada harapan jua, senyum-senyumnya barang. Dasar pulusi patin jua. Ayo. Iman dibari, Islam dibari. Ganal sudah. Cuma kada tahu urang dari ganalnya iman Islam nitu, kada tahu urang. Kacawali mangaji. Napa garang isinya Islam itu? Napa garang isinya iman itu? Sakadar inya mandalami iman dan Islam, sakadar itu inya maanggap dengan yakin bahwa iman Islam dasar ganal banar dari nang lainnya. Ganal dari kadudukan, ganal pada kulawarga, ganal daripada bini dan anak, ganal daripada harta banda, ganal daripada kasehatan. Asal dalam iman dan Islamnya. Cuma manusia manuntut pak Islam dan iman sasar balawas, sasar manurun. Hobinya menuntut ilmu iman dan Islam menurun setiap tahun. Oleh sebab itu masyarakat banyak nang kahada gembira hati kepada Allah. Gambiranya ka lain, ka pangkat, ka duit, ka anak, ka bini, kesehatan. Bah sudah bini ada, anak ada, sehat pulang, duit batambah terus. Tatawa. Limbahnya sudah bini garing, anak hilang, duit habis, utang banyak, parut sakit. Dasar Allah Ta'ala ni jar. Kada maras kasian lalu lawan unda. Jadi kita memohon lawan Allah Ta'ala supaya dibari Tuhan pangatahuan Islam dan iman untuk bisa bersyukur atas dua nikmat itu. Karena ditambahi Islam dan imannya apabila disyukuri. Lamun kada, habis dicabut urang. Lalu alasan nang jadi iman Islam paling besar dari nikmat, bini-bini tadada bujang, kada bisi laki, udah jua bamarah-marah lawan Tuan Syekh. Ingat kalo nang semalam Tuan Syekh? Syekh aja ini dituhut aja. Nah, kada mau jua Tuan Syekh. Laki-laki pondokan misalnya sudah jua marah-marah lawan anak acil kada hakon. Inya. Kalau pina acilnya nang kapingin, "Cil, ulun handak lawan pian." Jar acil. Jangan sakit hati, iman lawan Islam sudah dibari Tuhan lawan kita napa? Biar kada bisi bini. Bang balik pulang, Guru Bakri, handak baranak, kada mau. Mun Guru Bakri baranak daur alam. Biasa nang baranakan tu babinian kalo. Ya kalo nang baranak tu babinian kalo. Nah, lalu bini-bini, bini-bini di baranakan. Lamun hatip pang nang baranakan, berarti bini-bini. Soh lah Jumatnya. Imamnya baranakan. Bini-bini artinya. Dimapa? Dimapa nang urusannya? Ini aku sedikit ka tasawuf sedikit. Pander. Hukumnya orang tu masih bini-bini lagi. Sudah jadi hatib. Masih bini-bini hukumnya sudah jadi imam. Padahal nang patut itu rijal. Rijal Allah. Ar-rijal qawwamun 'alan nisa. Alasan jadi Islam iman nikmat nang paling besar sabab keduanya itu telah dijadikan oleh Tuhan Azza wa Jalla. Kada gampang. Nang maulah Islam lawan iman Allah Azza wa Jalla. Jadi iman Islam itu makhluk. Ciptaan Allah. Tapi Allahnya Azza wa Jalla. Ujar urang nang jagau tak, Ajja wajal. Ajja wajal. Maka tagur ja. Handak cap lima aja. Urang jagau aja tapi bungul. Ajja wajal. Tuhan Azza wa Jalla nitu nang maulah, kada gampang dah. Sanjata aja taikam lah. Sanjata. Nang kaluaran misalnya urang Nagara. Urang Nagara, kan urang Nagara tu bisa malamahakan nang karas. Wasi. Baulah sanjata. Nah, lawan misalnya urang Spanyol, baulah sanjata. Ya kah? Kan kaluarannya kaluaran Spanyol lawan kaluaran Nagara ditanding. Nang kaluaran Nagara kira-kira sikap mana batagar? Nah, itu. Las-lasannya lain, andih urang pabrik. Potongannya lain, bunyinya saling nyaringan gitu urang nenek. Dua. Ada gitu urang, kada babunyi. Tek, tek, mintu aja. Tek, mintu aja. Andai sorong di sini balobang, inggan kaya jari, di sebelah kaya jari jua. Andih urang di muka sini kaya jari, di balakang sini nang kaya tanggui. Pelurunya memutar. Kan canggih ampun urang. Ini contoh aja. Nah, sedangkan iman Islam ini nang maulah Allah Azza wa Jalla. Luar biasa. Luar biasa. Sasudah diulah sidin dari sidin, nah itu. Lalu sabab mamasuki surga dengan kekal di dalamnya dan selamat dari siksa api neraka. Dengan adanya Tuhan maulahakan Islam iman dan diunjuknya lawan seseorang nang dikahandakinya tanpa permintaan, si urang nang ini pulang dimasukakannya ka dalam surganya kekal. Lamun kita telah baulah kamar, misalnya 9 kali 10, di dalam kamar nitu komplit segala macam, nang harum-harum, nang bagus-bagus. Tapi kadang-kadang kita kaluar maninggalakan kamar nitu, ka tanah kah, ka mana kah, balayar kah apa, kan bisa kaluar jua. Ini abadi di dalam surga. Lawan tatutup naraka bagi kita. Urang Islam, urang baiman, naraka tatutup. Biar inya handak mambuka sakira masuk naraka, kada kawa. Kanapa jadi kaitu? Iman Islam nih sudah diulah Tuhan, diunjuk lawan inya. Kada gampang. Kalu dibari duit, dara, ya kah? Dibari anak, coba pikirakan. Duit itu Allahu Akbar. Limbahnya batambah duit, mauk kita maurusnya. Kalu pina kamalingan, imbahnya bakurang duit nitu, taungut pulang kita. Mikirakan patuh banyak lalu sedikit. Bini pang lawan anak mintu jua. Ya kah? Imbahnya ada bini, himung. Limbahnya bini tadi balayar, bagaru. Anak limbahnya ada di awak, himung. Limbahnya garing, habis am duit unda jar. Anak unda opname. Mana kada karuan guring dan nungguin di rumah sakit. Mana takutan pulang anak unda kalu pina mati. Jadi anu, samunyaan mempersulit pikiran kita. Nah, itu. Pangkat pang pulang, dangarakan wayah ini, urang bapangkat-pangkat. Adalah suara nang nyaman wayah ini. Dihantam urang terus. Di sini medo, di sini demo. Ya kalo? Nah. Hanyar tiga buting aja dinyaringi harganya. Telepon, anu, atau PM, PM apa, PM? PBBM apa? Tapi bisa jua kulunnya. Minyak, ya kalo? Ya kalo? Nah. Anu, sabutingnya apa nih? Listrik, hanyar tiga aja dinyaringakan harganya, udah hamuk. Han, listrik nitu iman kah Islam kah? Lain. Telepon pang iman kah Islam kah? Lain. Minyak pang iman kah Islam kah? Matinya pang pabila lain dari nitu, marepotakan. Pangkat pang repot. Harap pemerintah supaya mundur. Sabab kada mikirakan rakyat nang cili-cili. Saya tidak mau mundur. Ujar nang sikung, hawas balum dimundurakan, badauran. Jadi nang kaya itulah sudah, pabila lain dari iman Islam, udah. Nang tenang terus-terusan, urang nang Islam baiman, mangaji ilmu iman wan Islam sadalam-dalamnya, ini la khaufun alaihim wa la hum yahzanun, alladzina amanu wa kanu yattaqun, lahumul busyra fil hayatid dunya wa fil akhirah. Itu aja. Nah, kita ini membawa diri, bini, anak, minantu, mau ke mana? Handak dibawa nang repot kah? Handak dibawa nang tenang kah? Kita aja lagi. Sebab Tuhan memberi utak kok. Nah, akal diberi Tuhan. Napa lagi? Itu aja lagi. Sekolahnya diri nih, lawan sekolah bini, lawan sekolah anak minantu, sekolah napa? Sekolah nang cagar repot kah? Sekolah nang cagar tenang kah? Ujar Tunji Samad bahari ada kalo? Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidzikrillah. Ala bidzikrillahi tatma'innul qulub. Fa'lam annahu la ilaha illallah. Ya, sudah. Wa tatma'innu qulubuhum bidzikrillah. Nang jadi tenang itu kalau lawan Tuhan urusan, bukan lawan pangkat, lawan duit, lawan anak, lawan rakyat, macam-macam. Tambah banyak rakyat, tambah repot. Lihat guru-guru kita tah, sasarba tuha, sasarba kurang kakawalan sidin. Tunggal ikungan dilapas sidin kawan. Tunggal ikungan dilapas kawan. Ada kita ni kada, imung kawal sehari-sehari batambah-batambah, padahal akhirnya kaasikan lawan kawal, datang Azrail, nyawa harus terpisah lawan kawal. Iya tah, nang maambil senjata, ya, sini nyawa. Handak memisah unda lawan kawal unda. Hah? Nyawa. Nah, Azrail nak ditembaknya. Siaga satu. Apa? Amun sudah iman kalah, ada Islam, ada rukun iman, rukun Islam itu namanya kita dalami bujur-bujur lawan amalnya, lalu kada salah pang bisi duit kita namanya satriliun tu kada salah jua. Bini tiga cantik-cantik kada salah jua. Rumah kaya India kada salah jua. Motor nang kaya presiden-presiden nang luar negeri tu, nang berapa lawangnya dah? Enam, tiga-tiga, nang tahan tembak, Motornya kada salah jua. Nang panting dulu nang ganal, nang halusnya ayu ja. Kaya urang maunjun jua. Hidup dibawa bulik, mati dibawa bulik. Apa yo? Iwak. Iwak nang masih hidup dibawa bulik, nang mati dibawa bulik jua. Nah, nang ganal dibawa, nang halus dibawa jua. Ini nang kita khawatir ini, nang ganal dilapas, nang halus dicari. Itu aja nang khawatir. Musiah diri kita nih mamilih nang halus, malapas nang ganal. Musiah bini kita mamilih nang halus, padahal nyaman nang ganal. Puas. Kanapa tawaan? Ini kisah iman wan Islam. Kada kisah malaku tukul itu. Busiah anak minantu kita mamilih nang halus, maninggalakan nang ganal, rugi banar. Mun sudah sarumahan mamilih nang ganal, nang halusnya diputiki jua. Bah, luar biasa. Luar biasa. Umur panjang pulang. Umur ne panjang pulang. Yuk, mana alim sarumahan, mana wali sarumahan, mana paibadat sarumahan, mana gonol rumahnya pulang, mana panjang umurnya pulang, mana banyak duitnya pulang, mana sakalian urang nang bapangkat-pangkat itu samunyaan datangan minta pandapat pulang karena inya kamaukan bapikir. Ayu, luar biasa. Nah, inilah nang disebut oleh wali-wali, nahnul muluku haqiqatan. Nahnul muluku haqiqatan. Ini nang disebut urang ini baucap lawan muntung sidin, batulis pulang di kitab-kitab sidin, awqatuna alhamdulillah kulluha layalil qadar. Kami dibari Tuhan setiap waktu Lailatul Qadar terus. Bukan hanya setahun sekali. Setiap waktu Lailatul Qadarnya lawan urang wali-wali itu nang khairun min alfi syahr. Tuhan membari kaya itu, napa ikam? Bari mapa contohnya jar. Nah, wahini kita maambil contoh nang cepat pamaham. Bahari, kalu kita bahuma banih, saborongannya tujuh belek dapat. Wayahini saborongan lantaran ada pupuk, berapa dapatnya, Guru Bakri? Saborongan. Wan? Hah? 10. Nah, ya. Meningkat tiga belek. Ya kan? Nah, itu. Itu contoh tah. Contoh banih aja. Nang kaya itu jua nang tadi. Lailatul Qadar itu tadi gandaan pahalanya Tuhan mambari lawan wali-wali satiap waktu. Sidin telah bernapas sakali aja. Sakali bernapas lebih afdal daripada ibadat urang nang ibadat samunyaan seumur dunia. Ini urang saduniaan baibadat seumur dunia. Ada tuan wali bahinak, sakali hinak, lebih besar pahala hinaknya nang sakali daripada ibadat urang nang saduniaan seumur dunia. Tuhan nang mambari kaya itu, macam-macam kan. Contoh, intan adalah nang kaya kapala aku. Intan nang kaya kapala aku ini nah. Lawan pasir sabuku gunung, mana dua larang? Ini kan sabuku gunung ganal banar kalo, tapi pasir. Intan sabuku kapala, mana dua larang? Artinya Tuhan te mambari nang ini nah halus tapi larang, nang ini ganal tapi pasir. Tuhan mambari kaya itu sudah. Matinya pang ij'alna min auliya. ulaika muttaqin. Malaman guring aja, kada kawa bangun. Apa mun siang bakas maksiat? Lamunnya siangnya diampuni Tuhan dosa, malamnya pasti tabangun jam 2, 3, 4 itu. Itu aja ukurannya. Ya, terutama urang di rumah kita. Kita bini, kita bini, kita bini. Itu nang penting dulu. Mau jua kah tangah malam bangun, baibadat. Sudah tahu aja mbah bangun, baudu, sumbahyang sunat udu dua rakaat, ya kalo? Hah? Nah, pabila urang maamalakan sumbahyang sunat udu, Jibril katuju. Tugasnya Jibril mambawa ilmu. Mbahnya baudu, sumbahyang sunat udu dua rakaat. Doanya, Allahumma inni a'udzubika min dzikrid dunya wa dziki yaumil qiyamah, 10 kali doa sunat udu, ya Allah, ulun lindungi dari sempit di dunia, sempit di akhirat, 10 kali. Imbah itu hanya sumbahyang taubat dua rakaat. Tuntung assalamualaikum, rabbighfirli warhamni wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim, 100. Limbah itu hanyar sumbahyang hajat. Ayatul Kursi lawan Amanar Rasul. Doanya, Alhamdulillah, Rasulullah, ya Allah, ya Allah, ya Hayyu ya Qayyum, ya Rahimul Fuqara, Dhafal Masakin, ya Hadil Mudhillin itu, ya Farijal, ij'alni min awliyaikal muttaqin itu nah, doanya nang tangah malam nah. Ha? Supaya sarumahan manjadi urang soleh. Doakan. Limbah itu hanyar sumbahyang witir. Rakaat lah barang ai. Ya kalo? Nah, limbah itu hanyar ya pulang nang babaca-baca Yasin sakali, Tabarak sakali, Suratan Kamilah 11, hanya badoa. Mendoakan nang urang Islam ini nah. Islam dan urang Islam doakan. Jangan kada diperhatikan, zaman wahini kita basungguh-sungguh mendoakan agama Allah dan mendoakan urang nang memegang agama Allah. Islam dan muslimin kita doakan basungguh-sungguh, serempak. Allahumma a'izzal Islam wal muslimin. Allah muliakan Islam dan semua orang Islam. Allahumma allif baina qulubihim, ya Allah, satuakan hati-hati orang Islam. Jadi ini nah urang dagang, ini urang alim, nang ini urang pagawai, nang ini polisi, ini tantara, tapi Islam satuakan. Hanya hatinya bersatu. Walaupun lain pangkatnya, lain gawinya, lain tugasnya, tapi namun hatinya bersatu. Si sugih lawan si susah. Nang susah Islam, nang sugih Islam, satuakan hatinya. Jangan sampai nang susah manyariki nang sugih. Satuakan, panting banar ikam, panting banar. Dan kalau kita memperhatikan, mendoakan Islam dan muslimin, dijamin kita matinya mati husnul khotimah. Tapi kalau kada tapi memperhatikan Islam dan muslimin, sudah khawatir kalau matinya kafir. Paham kah? Hah? Nah, itu. Man lam yahtamma bi amril muslimin falaisa minhum. Siapa kada memperhatikan urusan urang Islam, maka dia bukan Islam. Jaka kita ada urang pangkat, nang kita perjuangkan itu Islam. Pangkat itu topeng, nang kita perjuangkan Islamnya. Kalau pangkat itu topeng, nang diperjuangkan kantong, lain urusan. Asal Islam aja urangnya nang pangkat itu, pastinya memperjuangkan Islam. Walaupun inya itu macam-macam, macam-macam tadi pangkatnya, tapi namun di hatinya itu memperjuangkan Islam nang ada di hatinya itu. Sama berataan. Ini kita nih takutan banar dah ya, kalau pina nang diperjuangakan itu adalah kehormatan diri nang diperjuangakan. Setengah mati supaya unda dihormati orang macam apa? Supaya unda nih anu berpengaruh. Mun handak berpengaruh kada ngalih-ngalih, banyak-banyak makan guring mangaruh am. Nang diperjuangkan tu pengaruh. Urang nang diperjuangkan itu Islamu dini. Nih, nang diperjuangkan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tahu kah ikam? Sudah stroke Rasulullah itu, nah, berjalan nah. Coba sini berdua. Siapa berdua? Pas sini. Pas nah. Quran sudah. Rasulullah stroke, kepalanya diikat pulang. Sayyidina Ali sini pasal. Paham nggak? Bahiritan batis. Rasulullah bahiritan batis. Nah, batisnya. Digandeng lah sini pada sini. Ya atas sidin maajar aja. Naik di atas mimbar, maajar sidin. Yuk, coba ikam pikirakan. Ini seorang alim, ya kan? Ampih maajar, hakun bagawi di pemerintah. Ditinggalakan murid. Ya Allah. Napa nang diberak? Misal banar aja pang. Islamu dini ini nah. Wal Qur'anu imami. Macam apa urang Islam nang bujur dibari Tuhan Islam imannya, nang cagar kakal dalam surga lepas neraka dengan membuat taat pada Allah Ta'ala. Nah, ini cirinya. Ini cirinya, apabila taat kepada Allah, itulah tandanya orang nang dibari iman dan Islam nang bakal mengekalakan dalam surga, melepasakan neraka. Taat nang penting, taat. Ujar Tuhan, "Ati'ullah wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum." Taat kepada Allah, taat kepada Rasulullah, taat kepada orang yang memegang perkara-perkara kamu. Di dalam kitab karangan arwah Tuan Guru Haji Abdurrahman Siddiq, Sajaratul Arsadiyah. Ujar sidin, menurut ahli tafsir, makna daripada ulil amri minkum adalah ulama. Jelas. Jadi bukan umaro, bukan umaro. Kenapa jadi ada khatib di Masjid Martapura mamadahakan bahwa ulil amri itu umaro? Kenapa? Mungkin inya kada bisi kitab nang Sajaratul Arsadiyah. Ya kanya ada kitabnya itu kada wani inya. Tetap inya memadahkan bahwa ulil amri itu ulama. Sebab minkumnya itu ada. Ya ka ulil amri mintu aja kawa umara. Ini minkum ada, ada minkumnya, sambungannya, jar majrurnya. Ngapa ikam? Kita mendangar nang urang bapander-pander ini, nang kada waktunya lagi bapander, bapander sudah. Jadi apabila ulama tah bapander sahurup, ujar Tuhan wajib nyawa taat. Napa lagi? Lamun Allah kita melihat lah. Berdapat lah. Lamun Nabi melihat lah. Terdapat lah. Nang cungkung-cungkung ulil amri minkum, ulama ini cungkung-cungkung siang malam kita tadapat. Nang ini nang ditaati. Lamun nang baikung ini sudah kada ditaati, apalagi nang kadada malihat ikungannya. Jangan ada demo lagi di Kalimantan Selatan, jar sidin. Turut eh, jua aneh sudah. Mun ada taambil tanah urang, bajanji handak bayari, bayari. Mun ada duitnya, mun kadada seadanya dulu. Gawi ya, aneh. Siap laksanakan aneh. Kaya urang nang ABRI jua tah, ya kalo? Ujar komandannya, anu, siap laksanakan. Itu ngarannya Proslen. Proslen kalo ngarannya nang anu tah, anu langsung menggawi tah. Apa, apa? Hah? Ya, disiplin. Linnya barang kana. Disiplin. Rentan haram, jualan. Duit jangan diranakakan, nya kada kawa baranak, ampihan. Tuntung. Mukus kada bulih, juaan. Suap kapal kada bulih, ampihan. Sudah, eh. Siap laksanakan. Ini kada, kos banar itu jar. Macam apa supaya sidin kita seret ke penjara? Am pikiran dah. Pantar inya nang ampun dunia, handak membuat urang ke penjara, eh aja. Apa inya Tuhan? Mun Tuhan kakuasaannya kan lawan iradatnya tambus. Lamun manusia makhluk iradatnya kada mambari bekas. Percuma aja. Wani banar. Nang ulil amri minkum ulama ni kanapa jadi wani lawan ulama tu wani? Kitab-kitab sidin ada aja sudah ulama, ya kalo? Kitab sidin tu ada. Belajar sama aja ulama tu lawan unda utaknya. Jadi unda Quran mamaham sorong, hadis maham sorong. Ai, inggan mana janggut? Lawan Usama bin Laden aja kalah. Uma acan harumnya ih. Ini acan lah. Ada nang membanam nih. Bah titik yo. Nyaman jua pang di rumah sambil menonton TV sambil mirik acan nyaman jua pang. Han, jadi taat kepada Allah nini. Pertama, taatnya jangan syirik. Jali dan khafi. Dua, nang wajib digawi, nang haram ditinggalakan. Dulu neh, itu gin dulu. Syirik jangan ada nang dua macam tu, jali dan khafi. Nang wajib digawi, haram tinggalakan, itu gin dulu. Itu gin dulu. Ini macam apa nang haram aja kada tahu, nang wajib kada tahu. Binian tu kada tahu di kawajiban lawan laki, dimapa darinya handak taat. Babinian kada tahu hukumnya wajib taat lawan laki, dimapanya handak taat, inya kada tahu. Si laki pulang bisi kawajiban lawan bini, tapi kada tahu dimapa melaksanakan, iya nang kada bajawab tanggung. Kada bisi bini, dilajari kada, diongkosi nang halal kada. Ongkosi jua pang lawan bini, tapi nang haram. Lajarilah bini. Jangan malajari bini jar. Sorong gin kada sumbahyang jua. Maka sorong nang wajib malajari bini. Kanapa jadi urang nang malajarinya? Mun babinian kam nyaman banar hidup. Yo. Makan minum pakai laki nang mausahakan. Ya lah. Segala macam laki nang mamadahakan. Jar laki nang kaya ini baudu, nang kaya ini mandi, nang kaya ini baistinja, nang kaya ini baudu, nang kaya ini sumbahyang, nang kaya ini membaca Quran. Laki nang manuduhkan, nyaman banar jadi bini-bini, nyaman. Nyaman tu pang. Harayan laki-laki mendidik lawan bininya, tasawufnya, fikihnya, tauhidnya, mancariakan nang halal pulang gasan bini. Lalakian ni. Maksud kita jangan nang tahu babini aja, mun watas kada batanggung jawab. Si bininya ini pulang taat lawan laki, manurut aja, nyamannya sudah ongkos dicariakan nang halal. Ya kalo, mangaji sudah dibacaakan kitabnya. Nyamannya taat ai. Sakurang-kurangnya taat itu kada malawan lawan laki. Itu aja udah, kada malawan. Kada malawan. Atawa lamun handak jelas pulang lah, kada mamusangakan lawan laki. Pabilanya laki tadi dipusangakan oleh nang bini, tu ngarannya nang ai wani lawan nang laki, maka hukumnya nusyuz. Pabila nusyuz, lepas napakah zahir dan batin. Maka wajiblah atas tiap-tiap mukallaf, yakni akil balig, bahwa ia mengetahui akan segala rukun Islam. Nah, itu. Jadi apabila sudah tahu Islam lawan iman nikmat nang besar, cagar membawa ke dalam surga lepas neraka, dan cagar kawa bataat kepada Allah. Jalannya kada lain daripada menuntut akan ilmunya. Ilmu Islam tadi dituntut. Islam itu agama. Agama itu paraturan. Jelas sudah? Islam itu agama, agama itu paraturan. Paraturan Islam ini di dalam Quran, "Wa ma ja'ala 'alaikum fid din min haraj." Kada ada sama sekali paraturan Islam ini barat. Kada ada. Semua peraturan Islam itu enteng, kada ada nang baratnya. Lamun urang madahkan, bah, barat banar jar. Nah, itu nafsunya banar jar. Lamun dasar akal, harus nyaman banar Islam aja. Nyaman. Nah, duduk nah nuntut ilmu. Nuntut ilmu duduk. Jaka melihat pahalanya kata lagi ya. Rasulullah aja umpat duduk di majelis ilmu. Napa lagi? Mun sampat sidin umpat duduk di majelis ilmu, sadang datang daripada hebatnya majelis ilmu tah. Sebagaimana tersebut di bawah ini, demikian pula segala rukun iman, sebagaimana akan tersebut, supaya boleh ia memberi syukur kepada Allah dengan mengamalkan amalan-amalan keduanya. Jadi, menuntut iman dan Islam itu sebagai tanda syukur kepada Allah atas Islam dan iman. Dengan adanya menuntut ilmu itu, kawa maamalakan. Artinya peraturan-peraturan iman tadi lawan peraturan Islam, karena sudah tahu, lalu inya menjalani peraturan tadi. Iman maatur supaya kita ridho. Iman maatur supaya kita sabar. Iman maatur supaya kita syukur. Mintalah. Nah, aturan iman ini dipakai. Misalnya nang talu macam, ridho, sabar, syukur. Islam maatur pulang sumbahyang misalnya, bezakat, taat lawan ibu bapa, taat lawan laki, maurusi bini, minta. Contohnya aja. Kemudian, maamalkan akan ilmu iman dan Islam itu terhenti makbulnya dengan pengetahuan. Artinya apabila urang itu kada bailmu, walaupun pas maamalakan iman Islam tapi kada bailmu, kada ditarima Tuhan jua amalnya. Misalnya aja lah, untung-untungan lah ja sumbahyang asar. Kada tahu persis masuk kah waktunya balum kah. Untung-untungan. Sakalinya tuntung sumbahyang, dasar waktu asar sampai jua. Sah lah asar tadi? Nah, kada sah sabab inya kada bailmu. Bahari aku tu katuju mamander nang balulucuan tu, imbahnya ganal pakakas kawin jaku. Padahal balum alim lagi. Limbahnya bisi modal badagang jaku, padahal balum lagi alim. Macam apa urang nang bisi modal langsung badagang, ilmunya kadada. Manyapa handak tahu nang ini nang halal, ini nang haram, dimapa mun kadada ilmunya? Semuanya itu dagangannya kada diterima Allah Ta'ala. Haram barataan. Sebab dasarnya modal ada badagang tanpa ilmu. Demikian jua ganal pakakas ada bisi jujuran kawin, ilmu kadada, kada taurus bini. Bini kada taurusi, tauhid kada dilajari, fikih, tasawuf kada dilajari, si bini kada. Sangkannya saurang babini nitu gasan disuruh mamasak banar haja, lawan cus kada. Tambah ada babiniannya pulang mintu jua, mahnya laki-laki baik rupa, sugih pulang. Nah, jar. Mulu-ulu. Padahal nang sugih ini, nang baik rupa ini, kada tahu di alif bungkuk. Dimapa malajari sorong, sugih banar haja, tapi bungul. Sorong sudah bungul tadahulu lawan tambuk-tambuknya, dimapa? Mamilih nang sugih lawan baik rupa, tapi nang bungul batambah tambuk. Kada. Nang dicari tu alim, wali, sugih pulang, tampan pulang. Tahu kah tampan? Hah? Ujarnya urang Jawa tu kanteng. Nah, kanteng. Kanteng jua berarti. Gantang jar, nah ya, salah pulang. Salah pulang. Ganteng. Kok ganteng sekali ya, ya? Kok lembut sekali, lunak sekali ya? Ayek kira galak. Itaunya lunak ye. Ujar dalam kitab Syajaratul Asadiyah, sebelum hamba meneruskan riwayat tentang Maulana Syekh Muhammad Arsyad dan anak dan cucunya, istrinya, dan raja-raja Banjar, maka terlebih dahulu saya mengharapkan kepada zuriat Maulana semuanya dan yang lain-lainnya, agar supaya bersungguh-sungguh menuntut ilmu agama. Karena sepanjang pendapat hamba, tidak ada pangkat, derajat, dan kedudukan yang lebih tinggi selain daripada kedudukan ulama sesudah kedudukan Nabi. Allah Ta'ala, Nabi Muhammad, ulama. Nang lain dari ulama, urang sugih, urang banyak bisi bini, anak, urang sehat, kasinggaringan, urang banyak bisi tanah, urang banyak bisi kabun, banyak, itu kadada pangkatnya, dikit-dikit kadada pangkat. Nang bapangkat ini Allah, Rasulullah, ulama. Nang lainnya balak barataan. Habis ya. Ad-dunya mal'unatun, mal'unun ma fiha illa aliman wa muta'alliman. Dunia itu semuanya lawan isinya dikutuk oleh Allah Ta'ala, kecuali dua, urang nang sekolah agama dan guru agama. Dua itu aja nang kada kana kutuk. Nang lainnya kana teror barataan. Tapacul kuping lawan talinga. Nah, ayo milih ka mana? Sabungul-bungul kita nang lah. Contoh sabuting aja nah. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Ujar guruku, kalu urang tasabungul-bungulnya mambaca Quran, tapi handak mahapal, 2 tahun Allah nang mahapalakan. 30 juz 2 tahun diandak Tuhan di utaknya, hapal. Asal hakun aja mahapal, 2 tahun, kada labih dari 2 tahun. Inna nahnu nazzalna dzikra wa innahu laha lahafizun, dalilnya. Kalu dasar pangoler jua. Nang jadi nang malaku tukul, malaku tukul, malaku tukul, malaku tukul. Kada ingat lagi wa ilaihi turja'unnya. Nyaman mahapal Quran, mambuka aja ada nang sabulan kada tabuka-buka Quran. Sabulan kada tabuka Quran, Allahu Akbar. Lamun koran di rumah sakit dah, badatang ambil koran. Ada kupi, cok, ada nasi kuning, tap, makan, buka pulang koran nenek. Wah, ini Megawati handak gugurakan urang. Sini pulang Amjahas batahan. Sini pulang Akbar Tanjung rapat. Di sini pulang macam-macam, macam-macam. Quran nang dibaca. Wal Quran imami, bukan wal koran imami. Muha ai. Aku bingung melihat orang-orang di rumah sakit tu katuju banar membaca koran. Ya ka Quran pang dibaca. Katuju banar. Pantar nang itu nang jadi imam sorong tang itu. Quran imam napa ada aja imam baca pang. Hokon baca nang kaya itu. Bah. Apa jua ya kalo. Kaini, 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 kawa lah kita maubahnya. Kawa kah maubah? Pasawat gugur, kawa lah ikam manahani? Ha? Tanah longor, kawa lah ikam mampartahanakan? Tanah longor, kada kawa manahani. Longsor mintu. Ini berita tanah longor, berita pasawat gugur. Napa ada hasilnya? Baik membaca Quran, sabigi huruf Quran, 10 dapat pahala. Nyata banar kalu sudah. Nah. Mudah-mudahan ai, nyata. Kada apa-apa ikam itu ingatakan tu ja, kasian Rasulullah. Lamun aku nang kaini nah kasian Rasulullah. Lamun aku baalih nang kaini, untung Rasulullah. Mintu aja sudah, kada banyak-banyak ilmu ah. Dibayang-bayangakan Rasulullah tu imung kah lawan kita, kada kah, mintu aja udah. Pang sudah aja macam-macam sudah nasihat. Ini malam ini malam Jumat, ya kalo. Imung Rasulullah membaca salawat. Malam ini malam Jumat ja. Ada harapan dah sudah bagaluat. Cus. Ayo, anu pulang, tasawuf. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rahimahullah. Wa fil Israiliyat. Inggannya itu jua kah? Anna abidan, ini di zaman bahari dah leh, di zaman bahari. Ada seseorang yang sudah mengutamakan ibadah. Tantu aja urangnya alim. Urang ni alim. Inya kita hidup nini darai bungul. Limbahnya bungul menuntut ilmu, hilang bungul. Limbahnya sudah menuntut ilmu, lalu maamalakan, abid ngarannya. Abid ngarannya. Ta'budullaha ta'ala dahran tawilan, Dia baibadat itu babarapa tahun yang lama. Faja'a qaumun, maka datang satu pasukan. Faqalu inna hahuna qauman ya'buduna syajaratan min dunillahi ta'ala. Ujar urang nang datang ini, rombongan nang datang baelang nah. Hai seseorang yang baibadat, di sana ada satu golongan yang mereka itu manuhanakan puhun kayu. Ini puhun kayu lah, jangan dipadahakan Golkar. Ini bahari, ya Allah, dalam hatiku macam-macam. Wala taqraba hadhihi syajarah, ya. Jangan bacucuk Golkar jar. Ai, datang di mana? Quran itu kan kisahnya pada sajarah tu lain. Macam-macam bahari tu lah, macam-macam daur sakali. Ujar sikung, wal Ka'batu qiblati, cucuk Ka'bah. Wah, macam-macam. Macam-macam. Hasilnya nah, utang babanyak. Faghadiba, nah, urang nang paibadat tadi mandangar ada di sana urang manyambah puhun kayu, uma. Emonisasi langsung. Sarik banar. Nah, ini urang kalau makomnya itu makom ibadat, panyakitnya darai panyarikan. Apalagi apabila tadapat urang nang maksiat. Nang ngaran hobi kita ibadat, malihat urang maksiat, nang ngaran, ya Allah, mamai kada bakaraan. Ini bahayanya, bahaya urang nang baibadat tu manyariki urang nang kada sama gawian lawan inya. Ntar inya nang sorongonan masuk surga. Nah, itu pang bahaya matinya pang. Ujarnya di dalam kitab Hikam, min alamatil i'timad alal amal nuqsanur raja inda wujudiz zalal. Kita harus berpegang kepada zat Allah, jangan berpegang kepada amal. Urang berpegang kepada amal, sarik kena lawan urang nang kada baamal. Nyawa ini ja maunjun aja gawian. Maunjun aja gawian nya. Urang nutuk baras. Ujar nang manutuk. Sakalinya mbahnya sadar, iih lah jar, mbahnya bamasak kadada iwaknya, kada nyaman jua han. Ini bagus haja ada nang cari iwak, ada nang manutuk baras. Ya kalo? Nang sikung bungul banar ini jar, mutiki ujung-ujung kangkung itu. Padahal nyaman kangkung dijarang. Cacak lah nang kita cium di hidung tadi. Nah, asan tadi. Urang Arab nang mancium acan, napa itu jar? Acan jar urang Banjar. Oh, asan. Wa akhadha fa'sahu ala atiqihi, lalu inya maambil kapak, digantung di panggulu urang sarik. Sekali lah. Ini urang baibadat aja gawian beberapa tahun. Datang urang baelang serombongan, di sana pun ada urang manyambah puhun kayu. Sarik, maambil kapak. Manggantung di panggulu, mandatangi urang nang manyambah napa? Kayu. Nah, rumah sorong nang baibadat tenang di rumah, tatinggalakan. Nah, ini kan bahayanya, nah, bahayanya. Bahayanya. Nang nyaman banar sudah di rumah aja, nah. Ka langgar, ka rumah sakit, langgar, rumah sakit. Kanapa jua jadi handak babuka-buka ka mana-mana pulang? Handak apa, pareseng-pareseng, napa, pareseng napa berarti? Parapeseng. Nang anu membuka pikiran, nah. Hah? Peseng, seng, apa? Lain, preseng, seng. Nah, apa? Reversing. Nah, iya, gasing jua tahu. Sing jua. Nyamannya sudah di rumah aja, nah. Dalam kamar sumbahyang baduduk, baca dalail baduduk, baca Quran baduduk. AC-nya jalan aja. Napa lagi? Tasbih ada aja, minyak harum ada aja, burut lagi ngarannya minyak harumnya. Aku dibari urang minyak harum, harum banar. Sakali aku lihat, aku baca, burut. Ujar biniku, berut, jar. Nah, urang kada sekolah. Itu gin maija batangah malaman. Ya, taluput jua. Berut sakalinya. Aku baca burut. Cuk banar. Nang sabutingnya dibari urang jua datang di Makkah, harum banar. Nah, banjir anukan di kamar tu, bah, lawas banar hanyar hilang baunya, harum banar tu pang. Aku itihi intu nah bacaannya tu nah, pina ngalih jua pang tulisan hurufnya. Kalau di, apa ngarannya? Di apa ngarannya tu? Diija. Marana. Jadi jar ulun babini nah ambilakan minyak harum Marana. Gali babinian barataan, katatiganya salampak. Kadanya Marana pang jar, Marina. Urang bungul ni ngalih banar. Taalim bini. Marana jar, cuk banar. Nukar kena ini, carinya kena. Adakah burut dinya? Adakah Marina? Minyak harum, lo timbul lagi kena nang palsu. Minyak harum palsu. Malaikat subuh kada payu lagi deh. Guring lalu subuh makai itu. Nah, ini bahayanya namanya. Udah nyaman banar di rumah aja baibadat ka langgar, membaca kitab. Ya kah, ke rumah sakit baobat, niatnya baobat, lamun aku sigar handak membaca kitab. Bisukan tadi sudah baobat sampai pukul 1, bulik ka rumah, istirahat satumat, pukul 3 turun ke sini. Memang kita cuci darah gasan baibadat. Itu aja, alhamdulillah kawa. Walaupun nah guyang-guyang aja lagi nah, guyang-guyang lagi. Nang nyaman banar ikam sehari semalaman dulu. Limbah tuntung cuci darah tah sehari semalaman beramoy, hanyar sigar. Ini kada, sejam aja istirahatnya, main pulang. Doakan ya, mudah-mudahan anu bakurang cuci darahnya nih. Bakurang, asalnya seminggu sekali, ini dua kali. Mudahan bakurang. Musia jadi tiga kali seminggu pulang, uma. Kasian. Nang mancucuk jua nyaman banar, cok, cok. Wa qasada syajarata liyaqta'aha. Inya ini handak manabang si pohon kayu tadi supaya urang jangan tasambah lagi. Itu pang maksudnya tah, handak manyalamatakan urang. Kamudian, fastaqbalahu iblis fi surati syaikhin. Maka manyambut di tangah jalan akan si nang paibadat tadi oleh iblis. Tapi iblisnya manyarupa nang kaya guru besar. Han, bisa jua lah iblis manyarupa model guru besar. Kita lihat zahirnya, bah, ulama besar banar, sakalinya hantu. Faqala, ujar iblis, "Aina turid, rahimakallah?" Ada jua Allahnya di muntung iblisnya lah. Handak kamana nyawa, mudahan dapat rahmat Tuhan. Sesuai lawan guru besar kan katuju doakan urang. Qala urid an aqta'a hadhis syajarah. Aku handak manatak puhun kayu itu supaya urang jangan manyambah salain dari Allah lagi. Qala wa ma anta wa dzaka, tarakta ibadatak wasytaghalta binafsik wa tafarraghta li ghairi dzalik. Ujar iblis, rugi am nyawa maninggalakan ibadat nang sudah biasa digawi di rumah. Kenapa jadi nyawa lapas ibadat nitu? Nabang kayu. Oh. Faqala inna hadza min ibadati. Ujar si nang abid tadi, ini ibadat jua. Ini ibadat jua. Qala fa inni la atrukuka an taqta'aha. Ujar iblis, aku kada mambiarakan ikam manatak puhun kayu nitu. Artinya aku halangi. Faqatalahu, bakalahi lawan iblis. Jadi hanyar tahu, mun dilihat tadi kan guru tuha, sakali iblis, buktinya bakalahi. Nah, jadi pabila urang katuju bakalahi, iblis tuha. Fa akhadahu al-abidu. Oh, sakalinya si abid ini urangnya anu cempedeh. Imbahnya sudah manyurung tamparan, siapa? Iblis, tak, ya kah? Dialihnya kuda-kuda, tak, dikuncinya batis, sitnya pulang. Nah, lu mendagui rabah iblis. Nah, kalah iblis. Fatarahahu ilal ardi. Napa? KO. Ronde pertama KO iblis. Wa qa'ada ala sadrihi. Si manusia tadi duduk di atas dada iblis. Napa lagi didudukinya? Napa ada lah maksud urang yang diduduki mintu ni dadanya, diduduki itu napa tu? Ya kalo hantam banar tu pang, hantam banar, tapacul gigi iblis. Tambahannya banar tu. Urang batinju tadi minta kalo tapacul gigi. Faqala iblis, "Atliqni hatta ukallimak." Lapas dong. Lapas dong. Anu, kita bapapanderan aja nah. Jua sudah bakalahi. Ujar iblis nih. Heeh. Faqama anhu. Badiri si tukang ibadat tadi maninggalkan iblis, artinya ampih manunggang. Faqala iblis, ujar iblis, "Ya hadza, innallaha ta'ala qad asqata anka hadza wa lam yuridhu alaika. Wa ma ta'buduhu anta wa ma alaik min gharik. Wa lillahi ta'ala anbiya fi aqalimil ardi. Wa law syaa la ba'athahum ila ahliha wa amarahum biqat'iha." Ujar iblis, "Aku handak bacaramah dulu nah." Ye. Allah Ta'ala nang kada mawajibakan lawan nyawa manatak puhun kayu ini. Dan nyawa kada manyambah jua. Lamun urang nang manyambah, kada urusan nyawa, tu urang. Tuhan nang banyak aja bisi nabi, harap pada nyawa. Lamun Tuhan tahandak mambasmi, nabi disuruh sidin kadanya nyawa pang. Nyawa ni lain nabi. Artinya nahi mungkar sadapat mungkin iblis menyetop supaya nahi mungkar stop. Qala al-abid, ujar nang paibadat, "La budda li min qat'iha." Hei, unda kada kawa dihalangi, musti unda tabang. Qala al-abid, fanabadahu lil qital. Lamun nyawa tatap manahani unda, ujar iblis pulang, lamun nyawa tatap jua maju kahandak nyawa, takar, takar, takar. Kalahi pulang. Ronde kedua. Teng. Ya kan? Pangulangnya ada pang ya lah. Napa tak di sudut biru kita panggil, artinya petinju yang akan maju, yaitu Abi. Sudut merah akan kita panggil Musuhnya dari Thailand. Iblis. Cocok banar. Mauk banar sudah. Faghalabahul Habib wasar'ahu. Nah, KO pulang iblis. Ronde kedua. Napa dihitung wasit pulang? Wallah subhanahu wa ta'ala alam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadil amin wa ala alihi wa sahbihi ila yaumiddin. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa amalan salihan maqbulan wa qalban khashi'an mutawadi'an wa rizqan wasi'an halalan thayyiban wa shifaan min kulli maradin wa da'. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha' wa min nafsin la tashba' wa min da'watin la yustajabu laha. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi, walhamdulillahi rabbil alamin.